militar ni Apo Makliing Tula. Pinatay da isuna, kapuy iti pananglaban iti panagpatakder iti makadadaal nga proyekto nga Chico Dams, iti panawan ti diktadurang US Marcos. Ngimimbes ang mabutang kan umatras, mas karkaro nga tinmakder kan linmaban dagiti umili ti Cordillera, kontra iti injustisya, panakaidadanes kan panangagaw ti daga, biyag kan kinabakna. Babaan iti nairut a panagkaykaysa, kan iti panangibaklay iti revolusyonaryo adiwa kan aramid, nagbaligi dagiti kaigurutan anang pasardeng iti Chico Dams kan Selofield. Itatta a Cordillera Day, lagipan kan padayawan tayo dagiti badwar anang ted iti biagda, para iti umi. Saan tayo isuda alipatan? Mangala tayo iti inspirasyon. Kan makari tayo ang mangituloy para itinaranyag ang kasakbayan. William Bugatti, Ricardo Mayumi, James Tayaban, Ben Hidyawan, Delphine Habilin, kani Fred Pai. Dagiti Banwari Pengge, Patricia Canite, Banggalan Beg-asan, Dalis Bag-oyen, Nuepe Agigit, Alfredo Salvador, Yueti Laita, Gatomay Waklin, Pascua Pokting, Junior Ligtag, Ricky de Guzman, Lakay Aglasi, Lakay Busakay, Moises Gasila, Alfonso Fianza, Antino Cavantes, Lakay Romeo, Lakay Kaya, June Nalikaw, Rufino Malukay, Pasiteng Abkila, Alex Felix, Haliksta Kaya, Lakay Pablo, Richard Lumalang, Jimmy Victoria. Sikat isilaw mi, taramay ti uli, inspirasyon ni kamadang nakikanan maligi. Banwar ka ti umili, banwar ti Cordillera, ella, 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 isali dumay. Dagiti Banwar ti Sagada. Susan Longit, Benedict Solang, Manzano Domino O, Edmund Locan O, Flora Locan O, Nelson Yohogan, Flora Belinan, Ryan Sagayo, Francis Kilongan, Thomas Gansowan, Rocho Fuchay, Carlo Dapoyan, Rose Daon Carling, Dr. Geraldine Cayambas, Father Peter Alanggi, Jackson Bayang, Estadio Bangsangi, Patricio Duclan, Marcos Yohogan, Maximo Suyon, Manuel Lapaus, Jose Taboyo. Dagiti Banwar tinatuli, Pablo Naogsa, Fernando Magrangan Sr., Ameling Bimonga, Annalyn Agramos, Caridad Bimonga, Pepito Liwag, Pepito Culiao, Douglas Culiao, Tony Nasarao, David Cotingwi, Dalmacio Ayafia, Emilio Palangdao, Alex Fukasan, Romy Salangay. Dagiti Banwar ti sadangan sadangga ken sabangan. Ama Mangtam Managsak, Marcelo Faquilang, Patrick Agrom, Hitab Tayawa, Silaken Gayaman, Lakay Torning, Crispin Gayonta, Torning Kasengay, Bernadette Bulipas Kapuyan. Dagiti Banwar ti Busaw, Loretta Yocobuan, Fabian Biswilan, Avelino Kawi, Crispin Nani, Nixon Nani, Mother Entena Kugas,
Darison Pilana, Lester Kawayan, Matthew Giniden, Dario Laos, Samuel Matiutiu, Esther Kawayan, Lawi Mangalon, Albert Vicente, Geo Oticab Campbell. Handa kami sumursurot, imatin at ugot. Dalang narugi ang surot ng ikaatwan. Banwar na di humili, banwar di Cordillera. Ella, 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 ay saligong ay. Dagiti Banwar ti Bontok, Abelard Foclug, Arthur Malecdan, Adrian Chad Igit, Kenny Baitot, Attorney William Claver, Attorney Luis Claver, Mother Petra Madko Macliing, Jean Macliing Malayaw, Ayangwa Claver, Brian Kutchaman, Paddy Pablo Buyagan, Robert Estimada, Ferdy Bragas, Alex Yango, Peter Manilang, Alex Fakat, Alex Ayan, Marvin Langkaw, Masaiw, Lakay Iskit, Roger Chawangan, Chanda Changkas, Mother Esther Montes, Mother Chamaya, Bakit Gloria, Michael Agalaw, Nati Foklug, Joseph Faculo, Rosita Faculo, Winnie Ananayo, Alex Manilang, Andrew Chagyuan Santoni Insyong Bastino. Dagiti Banwar ti Baubo, Attorney Tomas Bayogan, Alan Rajon, Lino Awangan, Eddie Marti, Rimondo Mangiwet, Pablo Bistoka, Alejandro, Melchor Bugatan, Wati, Leon Kumnao, Jimmy Subodon, Kani Rimondo. Dagiti Banwar ti Barlig, Christopher Batan, Vicente Batan, George Almeda, Delphine Talastas, Luis Talastas, Dionisio Corsa. Dagiti Banwar ti Tadyan, Norman Akian, followed by Rudy Atayan, Mildred Tuason, William Ariro Sr., Buddy Eduardo Sulang, Tomas Wasan, Regina Velasco, Martin Tamiing, Adila Bantasan, Martina Akion, Daniel Tikagan, Divina Calpi Ramos, Teofolo Ayomon, Luis Sibaang, Rudy Atayan, Antonio Akion, Hector Dumalio, Juanito Marcelo, Luis Dangoan, Tipa Indaktoy. Da kami magituloy, laban na nahuntay, nagdagan kinabak na yantay sa langiban. Banwar ka di humili, banwar di Cordillera. Ella, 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 ay saligong ay. Ingganay tatta, nagtutuloy ti panaglaban kontra iti naduma-duma ang makadadal a proyekto nga manglabsing iti karbingan pantao kan bukod a panagkadto. Daytoy a tuloy-tuloy a panakidangadang ket nirugyan dagiti martir kan Banwar ti Cordillera. Ipateg ken ibiyag tayo dagiti inaramid dagiti Banwar ti umili. Babaan iti panang itultuloy iti panagpursigi para iti maysa komunidad nga addaan ti pudno awaya-waya ken hustisya. Ti panakidangadang dagiti kaigorotan ket saan a maabak. Kas iti panawen ni Apo Makliing Dulag, kas tamat laang nga agtutuloy tayo a makidangadang. Aginggana ang magunod tayo iti panagbaligi. Agbyag dagiti Banwar ti umili. Agbyag! Agbyag dagiti Banwar ti Cordillera. Agbyag! Agbyag ti Cordillera. Agbyag! Bumangon lumaban, gununodan bantayan. Waya, waya, demokrasya, hustisya, ken kapyan.